Assalamu alaikum warahmatullahi. Iranor Ayatollah Khameneire dahár. Tañí dase imamoti gorér diriya aijja cúkurbar din. Imamoti gorér, kútba der. Lak lak manúic, lak lak manúic onora sai faribá. Kútba aijjó soler ede, live soler de. Bana media uggwá no, international media, beca beci media ókkolor mazé dahár. Tarár boro boro zedún asé, ukkata oti president oti beggín giyé fúnibolla. Yar bade baki de asé, ore telor kua maribólla kuab dekedde, telor kua. Israele telor kua maribó, nuclear site maribó, nuclear site maribólla, nuclear site héçe hoçé faibó? Beggín bodda bodda faáror nise. Bom beggín aní mailleyó faári báñgi, báñgi ore bútore honó golai no faribó. Toi híya bade telor kua maribó hoódde, telor kua, telor dam tuli felaiyó, telor kua maribó hoiyé de yíanolla telor dam uçí giyói. Marketor mazé, hoddin óite óite faiba, zodi ki telor dam no fela óile, mumikká ebode tel hín de asé foti decor mazé mongo ói zaibi. Maille ken óibo, híyattu mongo ói zaibi. Tóile hísabe India tel kine Iranottú, Cinaye tel kine, Raciaye bout dhíla haskabar goré. Ukrainore maribólla bec bák átiyar, bec bák Iranottú lor. Toi hé hísabe bout ekkán diyé Indiare, sain goríbolla saádde diri óiye. Toi yiántu odinna misail 200 mari baade Indiare mataiye, sain bottor goráiye ro, yala Indiar lorair zaház taház zin asé, beggín de asé ede tel sólir. Tóile Irane hoódde, zodi ki telot mari diyé óile telor dam mongo ói zaibo. Ar zodi ki nuaiyór óile telor dam monga beci, maiyóre tel sól gai óile matai dir Indiare. Indiare kiyá tel sól gai, noóile tor mumikká telor dam ibá no faibi óile to Indiattu za foijjé. Toi uggwá ta Cina de, Racia de fúañti, ende hámica táki tará fúañti training di Iranor mazé. Toi ar dhagottu bábi de sailé F-35 loiyóre zaiyóre héçe honó dhagottu mariyóre de asé dagi faribó diri. Daiyóre hoçé foóñsibo, pilin híyan adá gonthá, dóro adá gonthá asé asé lagilé Israelottú giyát foóñsiti, Iranot foóñsiti. Toi mari tari pilingottú de asé bom de fura zaibói. Toi mariyóre pilingottú wapos loading goríbolla, pilingor mazé mal dhálibolla zaga no foribó né? 2000 kilomitar entú honó eçé medittú lorai goríbolla honó, na Siriyattú faribó, na Irakottú faribó, na de asé entú Lebanonottú, ítara Israelottú honó dur hasti nái, Iranoré dur foóñsibolla. Gulf country zin dhago dhago Arab dec asé, ítara yó honó Iran loi no bazibó. Tará hoi fare ót fai giyé goi. Iranor decor bútore zibá furaiyé, ibá sai ót fai giyé goi. Te híya bade yó tará yó de asé nasar diki buli óile musolman musolman hoijja óibolla. OIC hísafe ettefaki dahá zar. Tará zeddúr fare eddúr gorér diri, mati farer mater diri. Power ola ze asé, ze kucíc gorér, taráre mouka yó der, UN or mazé yó beggín gorér. Tóile hé hísafe eçé Iranoré maribólla zibá kuab dekér, óse zai mari faijjé óile yó. Ítarar pilin héntu eçé foóñsite foóñsite 12 minitor mazé odinna 200 misail maijjé de, 180 uggwá misail. 12 minitot foóñsi ore hodún tabahi gorí felaiyé. Te ya maribó de, ítara pilin ai no toribó, eçé dec lon no faibó de, math lon no faibó de lamibólla. Zodi ki maille eri. Pilin ine mari ore wapos zaibar fúañti fúañti ítara maijjé óile eri. Te etolla tarattú yó sinta gora foribó, bana Iranottú sinta gora foribó endilla no. Bana Iranottú báfa foribó, bana utattú. Israelottú yó, Amerikattú yó, Zayunisottú yó sinta gora foribó. Tará mari fare buli marat tákibo, mozlum faiye buli mozlum marat tákibo, guñçar ezzon lefel aiyó mong koddin. Cuña muña hotá niki, ende hotá niki? Ende endilla loi fare niki endilla? Baharhal dua goron tarálla. Te añára malik dec, decor mazé zedún báiyain asé, añára Rohingya beggín sóhi salamot tákok. Ar dase tarár bútore yó dec bidec, ede bútore yó sóhi salamoti dase OIC torfóttu beca beci 57 dec asé, 57 mazé hodún foicá asé, hodún don asé, hodún hátiyar asé, hodún manúic asé, uggwá hotá. Tóile ei hísafe hámaka UN or mazé Security Council or mazé tákon sa. Aijja India uddá táibolla nam far, héndilla Afrikattú nam far. Te Musolman fissá táizon goi yián Musolmanolla bála no óibo. Edún táki baade, bacá táki baade, president táki baade. Te tala dase Musolman bái endori zetará niki nizor decót mati fare, tarálla zenan rai bála asé. Añárálla uddá beggínolla yián bála de hísafe añárar abas. 2 billion hodún population duniyar mazé Musolman. Tóile edún Musolman táki, edún population táki, Musolmanor abas san Security Council or mazé no soler óile, tóile Security Council yiánor mazé amendment bodola bodoli goittó saádde yiánot, Musolman golibolla, Musolmanor decór torfóttu, OIC torfóttu kuza representative veto ana, power yián OIC ttu zuraibolla. Incállah yián dase OIC re request gora zar. Gura OIC mazé 60-70 gan zagar uore zagar department ókkolor mazé dase lekíyore foóñsai diya zar incállah. Taki Rohingya koumore yó tará insaniyotore yó basai fare fán. Ar Rohingyare, Musolmanore, beggínore duniyar mazé ódde masala yián hoijja óito saádde yiánottú yó Musolman sulluk óiyore zominore hifazot gori fare fán, Middle East ore, foti decóre, kalma foijja Musolman dec beggín hifazot gori fare fán. Te incállah añára dua goijjum, añára Rohingya koumolla yó, Rohingya yó incállah dase Arkanor mazé dase ziti zar, incállah ziti zaibo, yiánolla dua goijjum, ziti za fán. Yiánolla dase bodolai yián aiyé fán, nize yó baáttu sai, Musolmanor bútore yó hotá hoi. Te baade dase Allah taalaye zeén beci boro jamaator bútottu Allaye foida goijjé zamana ibár mazé hodún Musolman. Ér bútottu añára yó koum Rohingya, Rohingyar bútore yó bec bák majority, yá yó uggwá hoto boro báiggo. Musolmanor bútore Rohingya bec bák. Hér bútore goillí. Te hísafe incállah yiánore muúntu báfa sinta gorí. Ar duniyar kanunor mazé, insáfor mazé yó añára mozlum ói, yiánottú yó añára insáf fai, fura duniyar mamalik ókkolottu, dec ókkolottu, insán ókkolottu. Te yiánor uore kucíc gorí ore mumika de faribólla beggíne kucíc goríbo buli acá gorír, incállah dua gorír. Assalamu alaikum.